أنا إلهام مطلي مسؤولة الاتحاد النسائي في رعاية الحسكة، وفي ظل الأزمة التي بدأت على الأرض السورية من عام 2011 وإلى حد إلى هذه الفترة، لاحظ أن كثير من النساء التي انضمت إلى الهاسم بي واليبجة الذي كان لها دور كبير في ساحات القتال، وقفوا جنبا إلى جنب إلى رفاقهم في النضال، استطاعوا أن يخطوا سطورا بالتاريخ. نقول أنه الأرض السورية هي أرض الدماء، سقت بدماء هؤلاء الشهيدات التي رأينا مؤخرا الرفيقة هفرين خلف وإمارة وتشيتشك، هؤلاء الذي كانوا مثالا للتضحية، وغيرهم من الرفيقات التي قتلنا على نتيجة وجودهم بهذه الأرض وبهذه المعارك بهذه الساحة، لأنهم كانوا مناضلات بمختلف المجالات السياسية والاجتماعية والعسكرية، وخاصة الذين كانوا يشغلون مناصب عسكرية أو سياسية كانت أيدي الغدر تطولهم كثيرا. نحن ما نريده من المرأة في شمال شرق سوريا وفي سوريا كافة وفي العالم أجمع أن تنضم إلى قوات الحماية إن كانت اليبجة أو الهاسم بي، حتى تحمي هذه الأراضي، حتى تحمي الأراضي السورية من العدوان، من أي عدوان، حتى بالإضافة إلى العدوان التركي الذي شمل الأراضي السورية مؤخرا. مكية حسو مكتبة علاقاتي مجلس جنيه سوري. Jinê me bi sedsala tev dagirkerî qebûl nedikirin, heta roja îro di şerê me Sûrî de dema dagirkeriya dema Daeş dewleta yanî irhab terorîstê Daeş derbasî xaka Sûrî bûn, me dî berî her kesî jin rêxistinek xwe parastinê ava kir. Ew rêxistina parastinê hiqûyse jinê ye nav li xwe kirin YPC Yekîtinê Parastinê Jin û ew hêza xwe ava kirin bi rastî qewetek dan her jinekî. Ê min wek jinek ez a yanî jina civakê me ez wextê wê hêzê dibînim ez yek ji YPC dibînim ez serê xwe hildidim gelekî ez dibêjim ava Yekîniyê Parastinê me jin hatin. Ew jinê gi teror di dinyayê giş ji terorê tirsiyan lê hemberî jinê Kurd jina me YPJ teror tim tirsek wî hebû dilî wî de. Tim min dît wextê di êrîşa de wextê jina Kurd şehîd diket temsîlî bi cizetayê dikirin. Çima temsîlî cizetayê dikirin? Ji îrada jinê tirsiyan. Digo wextê wilo dikirin ji wan hey îrada jin wê bişkîn nizanîbû bi hezara jin bi dû de ne wextê ev êrîş dibînin li ser ev hovaniyê bi ser jinê dikin. Îrada jin pir xurttir dibe. Mînakek ji jinê dinyayê re fetên dibînin a ka em ê bibînin ev şoreşçilo şoreşa jinê ye. Em dibêjin yanî ne YPJ ne bi ne bi ne bi serê xwe ye. Îro ro em piştgiriyê dikin her kes bê tevlî YPJ'ê bibe.